Ha. Te volt хорз, Филипп? Табу хорз. Цӕй куыд? Цӕттӕ дӕ боны лӕвӕрд айсынмӕ? Лӕвӕрд айсынмӕ тынг цӕттӕ дӕн ӕз. Цӕй уӕдӕ цалынмӕ нӕ райдыдтам, уӕдмӕ дӕм иу фарст куы радтин. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ нысан нӕ къухы бафтыди ӕви нӕ? Цавӕр нысаны кой кӕныс? Та кӕд нӕ зӕгъдзынӕн, алы адӕмӕн дӕр се взаг зынаргъ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алӕвӕрд ӕнтойӕ нысан у, цӕмӕй ысбӕрӕг кӕнӕм, нал дӕм се взаг куыд зонынц ӕмӕ йыл сӕ хъуыдытӕ цас сӕрибарӕй радӕттынц, уый. Ома алӕвӕрд у эксперимент нӕ, ныр нӕ ирон ӕвзаг цавӕр ис, уый базонынӕн. О, иттӕг раст дӕ. Цӕй уӕдӕ ацӕм, нӕ? Ацыдыстӕм, уымӕ. Ацыдыстӕм. Чызг та абон хорз. Абон хорз. История сетивна. Ма дзы цы ис? Цы истори дӕ? Ирыстоны истори. Ирыстоны истори. Уӕдӕ нын зӕгъдзынӕ истытӕ Ирыстоны историйы тыххӕй? Ацы предметты абон уыди? Нӕ. Уӕдӕ? Эд зондакъобарайнӕн радтой просто. Скъолайы нӕ цӕут ирон литературӕ? Уе. Уе. Уӕдӕ йӕхи такоты куыстойы зондзыстут? Йӕ фыды ном куыд у? Леон. Мӕ кӕд цалдӕр райгуырдис Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста? 1805 азы. Кӕд цалдӕр марди? 1906 азы. Тынг хорз, тынг хорз. Монӕнӕй куы зӕгъиккот, кӕцы бон райгуырди? 15 октябрь. Тынг хорз. Мӕ кӕцы бон амард? 1 апреля. Фыццӕгӕм апрель. Кӕцы скуыд дзӕбӕхӕй зонын? Сывӕццӕгӕн, зондзыстут ирон фӕндырчинӕгӕн мыхуыры кӕд рацыдис, уый? Димболтӕй раззаулӕфт скодта, ӕвӕццӕгӕн. Хъуыды кӕны, хъуыды. Гӕр бирӕ цыдӕртӕ зоны Къуста ӕмӕ сын хъуыды кӕны, кӕцы у. Эмонӕй зӕгъвӕтто, Къуста дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ кӕцы у? Исты кӕны. Ныстуон. Ныстуон. Дӕ бон у мӕнӕн дзы радзурай. Ныппар мын, кӕд иу дӕм мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ыздзылӕй къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъусит мӕ кӕуын хъӕлӕс. Куыд дзӕбӕх, цӕй дзӕбӕх чызг у. Хорз уӕдӕ. Бузныг уын чызджытӕ. Дзӕбӕх у. Одонӕй иннӕ хотдӕр кӕд фенӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дзы зондзынӕ ног цыдӕртӕ мӕ номӕй куы ӕройдӕут, мӕ дӕм ӕрбацадзыстӕм ӕмӕ иннӕ радзурдзынӕ. Хорз ут уӕдӕ, дзӕбӕх ут. Алӕвӕрд ӕтӕ йӕ куыст кӕны дарддӕр. Йӕ куыст кӕны мӕ фӕцӕ мухтар дарддӕр. Осы хорз лӕппу гыццыл монан фӕлӕу мӕнӕн и форстӕ Дӕ бон хорз. Кӕмӕй дӕ? Хачиро. Дыккаг скъола дӕ мӕ гӕсгӕ. Ау. Розурмоны куыстой тыххӕй исты зонысӕй куыстойӕн йӕ царды тыххӕй алцыдӕр. Манджы зон. Лицензия зоныс? Ӕмдзӕвгӕ дӕр ын дзы куы нӕ зондзынӕ. Ферох масты. Ферох масты? Иу ӕмдзӕвгӕ цӕй хаисты радзура лӕппу. Фӕлӕу ферох хайсты. Чи зоны мӕн дӕр цыдӕр тынг зоны, чи зоны мӕн дӕр цыдӕр тынг зоныс. Цы зоныс сегосӕй тынгдӕр? Ницы. Куыд ницы? Уый гӕнӕн нӕй. Цӕй ма дӕ бирӕ цыдӕртӕ зоныс, уый гӕнӕн нӕй ма дӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй мацы зӕгъай. Фӕнды ӕмӕ дӕ мах базонгӕ кӕнӕм Къостаимӕ. Фӕнды дӕ? Райгуырд дивизионы? На. 1859 аз. Зоныс ӕви куыд у? Ой. Аборысаг амонын зӕгъ? Тысячи девятьсот восемьсот пятьдесят девятый год. Иронау хорз дзурыс? Ой. Дӕ бон у мӕнӕн цалдӕр ныхас ратӕлмац кӕнай? Ой. Уӕд ма мын ӕй зӕгъ, иронау машинӕ куыд уыдзӕни? Машинӕ. На. Ӕдзы баппӕрстон иронау уыдзӕни. Кӕс-ма, машинӕ у хӕдтулгӕ. Ма попугай та? Попугай та у тути. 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 О, ма хорз адӕн, адӕ Бузныг дын, дзӕбӕх у. Кӕс-ма, ацы чызг ӕнӕмӕнгӕй дӕр зондзӕни. Драматургтӕй йӕ Ирон драматург. Хетӕгкаты Леоны фырт Кустов та нӕу. Цы мдзӕвгӕ зоныс? Ныстуанын нӕ зоныс? Ныппар мын кӕд мӕ зарӕг. Адарддӕр ӕй кӕндзынӕ? Кӕс-ма, уӕд та зоныс ирон ӕвзагӕй, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон ӕвзагы предмет скъолайы? Ирон ӕвзагӕй ма нын зӕгъ, цал ныхасы здӕхт ис? Ныхасы здӕхт у ма говор. Диалекттӕ нӕм ис дыууӕ, ирон ӕмӕ дыгурон. Ӕмӕ ныхосыздӕхтӕ сты бирӕ. Зӕгъӕм, къуыдайраг, чысайнаг. Ды мӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг тынг зоныс, уарзыс ӕй. Зонын ӕй, кафджытӕм дӕр кӕй цӕуыс, уый дӕр зонын. Мӕ ма нын зӕгъ, кафджыты тыххӕй сты. Зӕгъджынӕн-иу ӕз ме взаг бирӕ уарзын, йӕ культурӕ дӕр ын бирӕ уарзын, уарзын ахуыр кӕнын. Ирон драмон театр уыдтӕ? Уым. Цы спектакль дзы фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты фылдӕр? Спектакльты джынӕттӕн растцӕхгӕ. Уӕдӕ дзы цӕрыс ирон драмон театры? Симдӕн концерттӕ уыдис ма Симды концертмӕ каста? Ма дӕ нӕ фӕнды театрмӕ цӕуын? Куыннӕ. Театр ирон культурӕ хӕссы, хорздзинад хӕссы ӕмӕ тынг хорз уаид, куы райдаиккат цӕуын театрмӕ. Ма ма иу цыдӕр. Цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, уый тыххӕй хорз цалдӕр хорз ныхӕстӕ зӕгъ, саразой, цӕмӕй се взаг ма фесӕфа. Ӕппӕты фыццагдӕр нӕ истори ахуыр кӕнын хъӕуы. Ирон поэтты ма драматургты зонын хъӕуы. Ма де взаг хъуамӕ зоной. Тынг хорз. Алӕвӕрд ацӕуӕм дӕумӕ. Ацыдыстӕм. Бузныг дын, дзӕбӕх у. Мин 859 азы райгуырди Къоста. Райгуырди Къоста, ме фсымӕр, тынг хорз. Лидзгӕ цӕмӕ кӕныс? Мӕнӕ де мбӕлттӕ хъуамӕ лидзой, уыдонӕй нӕ зыдтой. Ма ды зоныс? Ой, йӕ зоны, ой, нӕ исы. Йӕ райгуырӕн дӕр ын зоны. Кӕс-ма, уыцы азы райгуырди, мӕ кӕцы азы амарди? 1906 азы. 1906 азы, тынг хорз. Зӕгъ-ма нын, Ерен, ирон ӕвзаг нын цы хорзӕх хӕссы, цӕмӕн нӕ хъӕуы? Хъӕуы нӕ, мах афтӕ нӕ нӕ тых, нӕ кад, ирон Кӕцы къласы дӕ? Ӕвдӕм. Устам иуӕлдӕр. Ӕвдӕм къласы стут иуӕлдӕр нӕ. Дӕ уарзондӕр поэт чи у? Хетӕгкаты Къоста, Леоны фырт. Хорз уӕдӕ, дзӕбӕх ут. Иронау хорз дзурыс? Ой. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мын ӕй ратӕлмац кӕндзынӕ, асфальт иронау куыд у? Нӕ зонын, сусӕ фӕндаг. Бахъуыды кӕн. Ирон дзырдтӕй пайда кӕнӕм, цӕмӕй не взаг хъӕздыгдӕр кӕна. Хорз? Нымайгӕ та куыд кӕныс, дзӕбӕх нымайыс? Уӕд ма мын ӕй зӕгъ, 1859 куыд уыдзӕнис иронау? 1859. Зоныс ӕй, уӕд цалза чи райгуырди? Хетӕгкаты Къоста. О, тынг хорз, тынг хорз, ӕмӕ мӕлгӕ та кӕд цалза кодта? 1906 азы. Ин мин фарстайс, ма мӕмӕ гӕсгӕ уыл не сдзуапп кӕндзынӕ. Ирон фӕндыр чиныгӕн зоныс? Кӕд цалза рацыдис мыхуыры, уый та? Нӕ хъуыды кӕнын. Зӕгъон дын ӕй. 1899 азы, 1899 год. Ӕмӕ Къостайы кой скодтам, ӕмӕ не мдзӕвгӕтӕ исты куы бакӕсис. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй. Фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ? Дӕ цӕсты сусӕгӕй, ӕнахуыр фӕрдзӕ мӕ мард. Тынг хорз, тынг хорз. Кӕсӕсӕ, ирон ӕвзагау дзурӕм, ирон ирон поэттимӕ зонгӕ дӕ, драматургтимӕ та? Драматургтӕ искӕй зоныс ирон драматургтӕй? Сылгоймаг дӕ ӕмӕ дын сылгоймаг драматургтӕй зӕгъдзынӕн. Фыццаг сылгоймаг драматург чи уыди, уый Кочысаты Роза. Кочысаты Роза йӕ рӕстӕгы Ольгинская, Ольгинская райгуырдис, уым ахуыр кодта ӕмӕ Ольгинская, Ольгинская уыдис иу драмон къорд. Цавӕрдӕр пьесӕтӕ фыстой ӕмӕ сӕ хъазыдысты. Ныр пьесӕты кой скодтон, театры кой скодтон, ӕмӕ фӕнды бафӕрсын. Нӕ ирон театры скодта драмон, нӕхи ирон драмон театры? Ой. Исты спектакльтӕм дзы каста? Ой. Цӕмӕ дзы каста? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы цы фӕцыд? Нӕ, афтӕ раджы. Раджы дзы уыди Къостайы спектакль. Нӕм каста? Никӕм каста Къостайы спектакльмӕ? Нӕ. Тынг хорз спектакль у, тынг цымыдисон спектакль у. Къостайы цардыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм иннӕ хатт куы уа, уӕд уый бакӕсай. Де мбӕлттӕн-иу зӕгъ, мӕ иуыл-иумӕ театрмӕ ацӕуӕд. Ӕмӕ уый фарста. Ирон тырысаимӕ зонгӕ дӕ? Йӕ хуызтӕ йын зоныс? Ранымай ма мын сӕ. Урс сырх ӕмӕ бур. Сӕ нысан та зоныс сын сӕ нысан? Урс у сыгъдӕгдзинад, сырх ӕхсар ӕмӕ бур та Фарн. Фарн. Цӕй дзӕбӕх у, тынг дзӕбӕх зонгӕ дӕ ирон культурӕмӕ, ирон фольклоримӕ. Ирон ӕвзагы тыххӕй дӕр ма дӕ афӕрсон. Ирон ӕвзаджы цал нымӕц ис? Иунмӕ. О, тынг хорз. Ӕмӕ цӕсгӕмттӕ та? Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг. Зӕгъ-ма мын сӕ. Фыццаг ӕз. Фыццаг ӕз, дӕуӕй, мах сымах уыдон бирӕ нымӕц. Тынг хорз. Бузныг дын, кӕмӕн бузныг дын, бузныг тынг дзӕбӕх радзырдтай, тыхсгӕ ма цӕуыл кӕн, алцыдӕр уыдис тынг хорз. Цӕй уӕдӕ, бузныг дын, ӕз дарддӕр ацӕуын мӕ ацы лӕппумӕ. О, рацу ма иу цъус ма рацу. Ма фсӕрмы кӕн. Иронау дзӕбӕх дзурыс? Уый. Уый адӕм дӕр бафӕрсӕм, ды дӕр нын истытӕ ратӕлмац кӕнай. Зоныс ӕй, иронау мороженое куыд у? На. Бацамонын дын ӕй. Иронау мороженое у сӕлдӕг. Сӕлдӕг? Сӕлдӕг. Бахъуыды кӕндзынӕ. Ма рох кӕн, искуыдӕм дуканимӕ бахиз магазинмӕ. Ма иу дукани та магазин, ма иу зӕгъ, ӕмӕ мын ахӕм сӕлдӕг авӕрут, мадам, уӕйгӕнджытӕ куы кӕсой, Адисын зӕгъ сӕлдӕг дам у мороженое. Ма ды уыдонӕн куы бацамонай, ты уыдонӕн дӕр кӕмӕндӕр бацамондзысты. Ма ирон ӕвзаг афтӕ размӕ цӕудзӕни. Къостайы зоныс? Уый. Кӕцы азы райгуырди? Хетӕгкаты Къоста. Зонӕ, фӕлӕ не зон, кӕсгӕ. Зӕгъон дын ӕй. Ӕрмӕст ӕй ды хъуамӕ бахъуыды кӕнӕм ӕмӕ макуал ферох кӕнӕм. 1859 аз. Уырыссагау куыд у? Тысяча? 1800... 1870... Не, 50. 50... Девятый. Девятый. 1859 аз. Мӕлгӕ та кодта 1906 азы. 1906. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй исты зоныс? Ну, на. Нӕ. Никуы дзы ницы фехъуыстай, уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕз райдыдтон дзурын афтӕ: раджы хохы цъуппӕй касти. Ховизон, иу рафийау. Мигъын гом йӕ быны бадти. Мигъын гом йӕ быны бадти. Урсцъӕх Урсцъӕх къуымбилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, дурыл ӕвӕрд йӕ къӕхтӕ агӕппӕм кӕнон. Зоныс ӕй? Ну. Тынг райдауца ахуыр кӕнын. Тынг хорз уыдзӕни ирон ӕвзаг, цӕмӕй ирон ӕвзаг размӕ кӕна ӕмӕ тыхджындӕр кӕна ӕмӕ макуы фесӕфа. Хорз? Цӕй дӕ бузныг дӕн, дзӕбӕх мын у. Мамофтадлар зах Олавар а цавам даума. Олавар а цавам даума. Мамонен гыццылым дзӕвгӕ куы бакӕсис, уӕд уый тынг хорз. На тырысайы иттӕнын хъуыды кӕнӕсы. Урс сырхмӕ бур. Нӕ, урс, урс сырхмӕ бур. Урс сырхмӕ бурмӕ цы нысан кӕнынц, уый зоныс? Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сырх хъӕбатырдзинад, ма бур та Фарн. Фарндзинад. Фарн, фарндзинад. Тынг хорз, фӕлӕ мӕ дом ницы зонын. Тынг хорз дзуапп кодтай, стыр бузныг дын. Дӕ ном цы хуыйны? Марат. Асфальт куыд уый зоныс? Асфальт. Вона. Сусӕфӕндаг. Сусӕфӕндаг. Ихатмӕ зӕгъ. Сусӕфӕндаг. Тынг хорз. Попугай та. Попугай. Попугай нӕ зоныс куыд у? Да. Тути. Попугай. Попугай нӕ, фӕлӕ тути. Тути, тути. О, фӕлӕ мӕм ӕфсымӕр, дӕу нымон ницы бафарстам. Ды дӕр цӕй къласаг дӕ? Мӕ ирон ӕвзаг дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ? Зӕгъ ма нын, нӕ драмон театры уыдтӕ искуы? Уый. Театры, мӕ цы спектакльтӕм кастӕ? Бирӕгъы мӕ рувас. Ахӕм дӕр дзы уыди. Ферох мӕ. Актертӕ искӕй зоныс? На. Никӕй зоныс? Ихатчыдтӕ. Уый кӕд? Третий класс. Ӕртыккӕгӕм классы. Фӕсивӕд мах дӕр ацӕм ныр. Дзӕбӕх ут. Уӕ бон хорз. Дӕ ном цы хуыйны? Азамат. Дӕн та? Олен. Куыд, куыд? Олен, Олен. Аха, тынг хорз. Дыккӕгӕм скъолайы стут дыууӕтӕ дӕр, нӕ? Уӕ уроктӕ ерын фесты. Цы уроктӕм ди сабун? Осетинский язык, русский язык. Ирон ӕвзагыл ӕрлӕууӕм. Цы цыдыстут ирон ӕвзагӕй абон? Мивдисӕг. Мивдисӕг. Зӕгъӕм, ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, ӕмӕ мивдисӕг цы, уый нӕ зонын. Уӕд мын ӕй бамбарын кӕндзынӕ. Бацамон ма мын ӕй. Мивдисӕг. Мивдисӕг ахуыр кӕны предмет. Ма дум дӕр та цахуыр кӕны. Мивдисӕг ӕвдисы предметӕн йӕ. Рай, рай, дӕ мын гыццыл. Архайд ма йӕ уавӕр. Архайд ма йӕ уавӕр. Ӕрвахстар ма бой, ды дӕр цыдӕр дзӕбӕхтӕ, бирӕ дзӕбӕх цыдӕртӕ зоныс ма. Дӕн та дӕ ном цы хуыйны? Богаты Георгий Владимиры фырт. Аха-ха-ха-ха, цӕй официалон загъд мын ӕй скодтай. Иу хатт ма мын зӕгъут уӕ нӕмттӕ. Азамат. Азамат. Георгий. Георгий. Маолен. Аха, тынг хорз дӕн. Иу адӕймаг ис ирон драматургтӕй, кӕцыйӕн йӕ ном уымӕн дӕр у Георгий, Геор. Ма кӕмӕй уый зоныс? Кӕмӕй? Хуыгатӕй. Хуыгаты Геор. Дарддӕр ацыдыстӕм. Ирон ӕвзагыл дзӕбӕх дзурут. Уый. Цай цайр фарстытӕ кӕнӕм. Лидзгӕ кодта, мӕ номы слӕудимӕ цыдӕртӕ дзур. Сразу ма мын 20 цӕх. Дыууын. Дыууын. Ерынӕй ды нымайыс дӕсгӕйттӕ. Ис ма дзы ноджы иу хуыз ирон ӕвзаджы нымайынӕн. Иу дзы у дӕсгӕйттӕй ды куыд нымадтай, афтӕ, иннӕ та у ссӕдзгӕйттӕй. Ома 20 бӕсты 20. Ин ма мын зӕгъ 120. Мин дыу. Нӕ, дыужы ды дисимӕ хызтӕ. 120. 120. 20 ӕмӕ 100 та у ӕндӕр хуыз у. Йӕ дыккаг хуыз. Ӕвӕццӕгӕн фӕтӕхсын кодтой. Мӕнӕ кӕйдӕрты фӕндыди ирон ӕвзаджы тыххӕй аныхас кӕнын, дӕр ма мӕм рауадысты. Мӕ столаттӕн оператормӕ, цӕмӕй мӕ сисо. Кӕс-ма, радзурдзынӕн ирон ӕвзагы тыххӕй сты. Цӕмӕн нӕ хъӕу зӕгъӕм ирон ӕвзаг, цы хорзӕх нӕ хӕссы? Ирон ӕвзаг хорзӕх хӕссы, уый у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Иронау дзурӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иронау хъуыды кӕнӕм, ма хъуамӕ парахат кӕнӕм не взаг. Ин чидӕртӕ уырыссагау дӕр дзурын байдайынц, мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр уой, цӕмӕй уӕлдӕр иронау дзурой сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Афтӕ нӕ? Уе. Кӕцы къласы дӕ? Цыппӕрӕм. Театры уыдтӕ искуы? Уе. Тынг идейӕ загътай, уе. Мӕ дзы цӕмӕ коста фӕстӕхуд? Гӕды домейду. Цы дом у? Домбай гӕды, мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Уе. Сегасӕй тынгдӕр же чи фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Гӕды. Домбай гӕды? Истӕмӕ ма дзы коста? Актертӕй дзы искӕй зоныс? Ирон ӕвзаджы цал домгъӕй? Кӕс-ма мӕнӕ дын ӕй Дембол зӕгъдзӕни, ӕрдӕбонӕн ӕй загътон. Ирон ӕвзаджы цал домгъӕй зӕгъ-ма 40 хой, загъта дын ӕй бахъуыды кодта Дембол. Ды дӕр ӕй бахъуыды кӕ. Мӕ уе мбӕлтты фӕрсут афтӕ. Ӕз дам ӕй зонын, мӕ дам ӕй ды зоныс, цал домгъӕ дам ди. Мӕ куы нӕ зона, уӕд-иу ын ӕй зӕгъ. Нырмӕ кӕй номыл у? Иде. Кочиев Константин. Кошты Константин. Кошты Константин та чи у? Джиуары фырт. Джиуары фырт. Кочиев Константин. Ӕмӕ 15 октябры та кӕй грӕмбыл уыди? Хетӕгкаты Къоста, Леоны. Цӕмӕй кӕй номыл уӕдӕ? Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Кошты Константин. Кӕс-ма ма нӕ дромы театртыл кӕй номыл у? Хетӕгкаты Къоста. Уый дӕр Хетӕгкаты Къоста. Ирон ӕвзаджы литературон бындурӕвӕрӕг чи у? Хетӕгкаты Къоста. Уый дӕр Хетӕгкаты Къоста. Къоста, Къоста, Къоста ӕмӕ Къоста, нӕ Къоста никуы. Ирон фӕндыртыл кӕцы аз рацыди? Ирон фӕндыр. Хорзтӕ йӕ уый? Йе мдзӕвгӕтӕ, Къоста йе мдзӕвгӕтӕ. Балцы зарӕг. Рофиау. Рофиау, алчидӕр ӕй зоны уыцы ӕмдзӕвгӕ. Ирон литературӕ ӕрмӕст Чермены зарӕг. Дӕ бон у мӕнӕн дзы радзура Чермены зарӕгӕй истытӕ? Афтӕ мӕхи ныхӕстӕ мӕ бон ма разурон, афтӕ зон мӕхи. Дӕхи ныхӕстӕй дӕр розур, розур. Мен Чермен хазар мадам ӕрсыди мадам йӕ мады кӕугӕ баййӕфта. Мадам ын афтӕ кӕныс, дам кӕныс мӕ мад, мадам дын. Тыллодтатӕ дӕ зӕххытӕ байстой, дӕ мадам же ницы ӕрхауди, мадам. Райсом дам расӕвджынӕн мадам, мӕ гутон кӕм ӕрсажон, уым дам сет кӕнджан, уым дам бохым кӕнджан, мадам мӕ зӕххы дженис. Райсом расыди Чермен гутон рахаста, галты сыфтыхты ӕмӕ бохым кодта, зӕхмӕ цыдысты, мӕ фарстой, мӕ зӕххумӕ сӕмӕвнал седмӕ сфӕйнӕ. Фӕткуытӕ ныууаз. Цӕй дзӕбӕх зоны. Уырны мӕ, мӕ нӕхъӕнӕй дӕр тынг дзӕбӕх зоны. Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Цы хорзӕх ныхас? Алкӕсы ирон дӕр уымӕ зоны йӕ мадӕлон ӕвзаг. Кӕд ирон адӕймаг йӕхи кӕд ирон журӕ ирон дӕн, уӕд уымӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр тынг бирӕ уарза. Рост ныхӕстӕ сты уыдон дӕр. Кӕцы скъоламӕ цӕуыс ды? Дыккӕгӕм. Дыккӕгӕм скъоламӕ. Чызг зоны, цы зӕгъы уый. Ой, олавӕрд а, олавӕрд а. Ӕрмӕст кӕс. Ирон ӕвзаджы тыххӕй нын исты куы зӕгъис. Ирон ӕвзагӕй чи зоны, честно. Ма уӕд то Теодоры тыххӕй. Теодор ху зоныс? Ху нӕ, ху дӕр нӕ гӕнӕн дзурын. Ӕз загътон, от тӕккӕ ху. Кӕс-ма, куыд дзурын бойдос? Уӕд зӕгъын бойдос хуйы. Ху куыд мӕнӕ, уымӕ ху. Ху дзы бафтос, нӕ? Мӕ дзы ху у гуырдзиаг ныхас. Мӕ уый дӕр нӕ гӕнӕн, ну, нӕ ныхӕстӕм нӕ хъӕуы уыцы ху дӕр. Емо дзы вӕйын бойдау итум. Итум дӕр фӕдзурын бойдам. Итум дӕр нӕ омо. Итум хъуамӕ бойвам омойл. Кӕнӕ ки, ки дӕр зӕгъын бойдам. Ома ки, мӕнӕ афтӕтӕ дӕр дзурын бойдам. Ки дӕр нӕ дзурӕм. Къостай тыххӕй зоныс исты? კაცოზე როიგორდი? 1800 590. თენ ხურს კაცოზე მორდი? დუა მინ ფოროსადა? დუა მინ. ნე, დუა მინ ნე. მინ მინ ოსადა? ახსაზამოზე, მინ ოსადა ახსაზამოზე. და ნომ სუსლონ, და და ნცუნ ბოყდა ქანანო ძანის. ასფალტი რო ნოფდუ. ტროსა. ნო, სუსაფანდო. ნაყოჯ ნაზოხტუნ და ნომეთახე. ირონევს ზოგელ ძურს ძაბახ. ნემოიგათო. დაბონ მამნაი ზაღო 1859 ქუდ ირონო. მინო სადაფანძოი ფოროსტ. ტინკურს ჩიროიგორდის ვეცოს. უსო. ა ბოყოდია კუტოინა. მაკაცოზო მორდი. მინ ფოროსსა და ხსაზამ. აი ცაი ზუნჭენ ზუნდეკობარ ზუნდეკობარ. მადოვთა კოფარსუნ ირონ ფანდერ იაჩინეკ თო კაცოზ როცდი. უირდა ბუნი ჩიზოხტო. მაჰა. მინ ოსადა ნავაც ფოროსტამოს. ფოროსტა. ტინკურს მამა მაფანდა ცამაი კუსტო ემძავიგათა ისტე ბოქასოი ზუნოს ცისტე. უე. ცეძე ზუნოს. ბირაშტერთა. ისტე ძროზუ. მაირ ფასივა და ცინაი და ხეგაი ფალოსტოვა სოზარ და დარცუა კაცა და დაცასტე სეგაი ფარეს დიო. ნახოი ფავძან. ანახოი ფავძან მამორ. ტინკურს აი ქარუ მასოხრქა. მამონო ძიმაი ნოჯი იმაი ცოლდარამ ზავგა მავძანის ტინკურს. ირონ თერესაიან იახოსთა ზუნოს. უე. ციტასტო. ომდარს რე? ონლაინ. ურს სერხმა ბურ. ურს სერხმა ბურ სანსონთო სანსონი აქსენ ზუნოს. უე. ბოზაგ ხომოზაგ მომნედა ურს სხდაგ. სხდაგ ძინოდ მუნ. ბურ სერხ სერხ თოცუ. უე ფელ. ხსორ ძინოდ. ბურთო ბურთო ფორ ზახკოს ცამეცა ზახკოს და ფორნამ ცავა ინახოსაი დარტლე მოძურუ ფორ მდარნა ბუზნეგდენ ლაპუთა სმო ნსხოსტო ჯესტუ კამაი ვალავ ლაპუია მაცაელზერტო თიმა მოღჟერტო მიდე ირონ ირონ მოდალუნ ზოგელ ირონ მოდალუნ ზოგელ ზერტო მა ირონ მოდალუნ ზოგ ქუდუ ძაბახაიზუნოს უე უე ცაივადამონონ რორფაკან ირონოვზა გუთენ ხურზმე ახ ახր ქანყავ ვითა ხან ვით ხამა უი მოდალუნოვზა აი თენქორს თენქორს და ნომცე ხოინა ფუხათე სუსლან ფუხათე სუსლან სუსლან ფანდა და მამა პასტე ბოკუსაიძუს უე ახაცავ მოიაპორერ მას მაცუმ ისკე ბოფარსთაკანა მან ოცეჩუზგე ბოფარსამ ფანდა და დავაით მან დავე დავაი დიმბოლო ფარსთაკან ირონევზოგცუ კუსტოით ხეია ოფარს მოფთა დოფთა Цыдафан да уя бофар. Костай тахаймон. Завтра костай не шезон. Шезон. Иронавза кацавра куста. 1900 1850 59 год. Иронавзар мой захенхан. Иронавзар да. და ირონავ ძაბახნა მოისახადა. ნა. ნაე, სამანნა. ბურისაგავთო. უე. ბურისაგავ ძაბახნა მოის. უე. მანავა მა ფორს მარ ლაუთოფთა ცამაივე ადუას დარუნუნ მამ ვოხსუნ. ირონავ ვზარნე მოიხნა. ცაი და ივჩესელ ონომა მიმა. დას, დას ზონოს ცოსუ. და რა ზონოს დას ცოსუ. ჯესი. სადა სტუ. ზაღმე? სადა სტუ. და? სადა სტუ. მინ тысячи. მინ тысячи. მინ тысячи. აჰა. ენ ნერ ვერსოგავ ის ნმაძაღუთ მეასთო როთალმოც კანძნა. ვერსოგავ. ჰუ. 1852. 1852. ენცუნუ მინ სტუხო ბოყოდე სტუ ბოყოდე კუტოთ სადა. სადა ცოსხოტდის მინ ოსტსადა 800. 800 მინ ოსტსადა ფანძოი დეკგაგამ. ჰუ. ერთამინ დუენ დეკგაგამ. 3022 დუამინ დუენ დეკგაგამ მოფთა დორტარენ ცუნდ მოიანუ. 1 800 002. 1 800 002. იუ მილვონ ოსტსადამინე ემა დუა. მილვონ მილიონ ირონაუ მილვონ. ბოყოდია კანძნა? ჰო. ზაღმე? მილიონ მილვონ. Дӕр мӕ зӕгъ? Миллион милуан. Милуан, тынг хорз. Ӕмӕ нымайын дӕр райдайут ахуыр кӕнын, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ дзӕбӕх ӕркӕсут, ӕмӕ уый тынг рӕсугъд ӕвзаг, нӕхи мадӕлон ӕвзаг у. Ӕмӕ йыл куы нӕ дзурӕм, уӕд ын фесӕфдзӕнис. Мӕ не взаг куы фесӕфа, уӕд нӕ культурӕ дӕр фесӕфдзӕни. Хо, тынг тынг ӕвзӕр у. Алӕвӕрд ӕ хуыздӕр передача нӕй. Тынг хорз, бузныг уын, лӕппутӕ, дзӕбӕх ут. Дӕ боны ма мын ӕй иронау зӕгъай 1859 куыд куыд уыдзӕни? 1959 аз. Чи райгуырди соцазы? 59 Къуста. На драмон театрта. Драма театрта. Хетӕгкоты Къостайы. Хетӕгкоты Къостайы не фыды ном нӕ зоныс? Кӕнна. Мӕн куыд у? Левен вон. Я моден зоныс? Мория Мория худия мод. Ирон тырысаимӕ дзӕбӕх зонгӕ дӕ? Йӕ хӕстӕ мын ранымайдзынӕ. Урссӕр. Цы нысаниуӕг та цы у? Ӕртӕ Ӕртӕ хорзӕхимӕ дын ма схӕццӕ, ӕртӕ цӕссыгимӕ дӕр нӕ. Нӕ, уый нӕ. Ӕртӕ мыггагимӕ. Цы мыггӕгтӕ? Буратӕ, Ӕхсӕртӕггатӕ ӕмӕ Олагатӕ. Тынг хорз. Ахӕм интерпретаци. Тынг хорз. Ахӕм фарстайы тыххӕй та дӕ ӕз бафарстӕн, хӕбизы уарзыс? Три мира. Диджел сахуырыстан, фӕлӕ литературон литературон ӕвзагон ӕндӕр хуызон Фыд. Короче, фыд. Зӕгъӕм. Куриное мясо. Все, поняли. Все поняли. Хорз. Дзӕбӕх дзӕбӕх у, бузныг дӕн. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг чи у? Хетӕгкаты Къоста. Тынг хорз. Дӕмӕ гӕсгӕ иронау фӕдзурын байдам, нӕ чи ныхмӕ кӕсын байдау, ма сыгъдӕг иронау дзурӕм, фӕлӕ дзы дӕхӕдӕг фӕхатын байдаз кӕмдӕр гуырдзиаг дзырдтӕ, кӕмдӕр та уырыссаг дзырдтӕ. Зӕгъӕм, итум. Итуми фӕдзурыс? Уӕ. Итум у гуырдзиаг дзырд, ӕмӕ йын йӕ бӕсты хъӕуы дзурын зоныс цы? Внимание, мӕнӕ ма бакӕс. Цы хъӕуы дзурын итумы бӕсты, Филипп? Итумы бӕсты хъӕуы дзурын ома. Ома. Эн ки дӕр фӕдзурын байдам, ки дзы бынтон дӕр ницы пайда у дзурын. Ама фӕдзурын байдам, цы ма дзы фӕдзурын? Або дӕр фӕдзурын байдам. Або та нӕ бон фӕивын хамайыр. Бе мӕ баивтам кӕрӕдзимӕ, афтӕ нӕ? Мӕ уыдӕттӕ мах хъуамӕ зонӕм, ма нын ӕй зӕгъ. Попугай зосы иронау куыд у? Тути. Морожнито. Морожнито сӕлдӕг. Машинӕ. Ӕрмӕст афтӕ мозах машинӕ. Чидӕртӕ афтӕ дзырдта. Машинӕ та у хӕдтулгӕ. Кӕс-ма, эренден дӕ худӕл федтон ирон тырыса, нӕ? Мӕ ма нын ӕй зӕгъ, ирон тырысайы цы хуызтӕй? Цы нысан кӕнынц? Сырх, урс ӕмӕ бур. Цы нысаниуӕг сын зоныс? Уӕ. Урс цы у? Цы нысанӕн ис урсӕн? Сыгъдӕгдзинад. Тынг хорз. Сырхӕн та? Тыхджинад. Хорз, тыхджындзинад, ӕхсардзинад. Ӕмӕ бурӕн та? Фарн. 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 Бур та у фарн. Тынг хорз, бузныг дӕн. Ирон поэттӕй ӕппӕты тынгдӕр уӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Къоста. Кӕцы аз райгуырдис, уый зоныс? 800 фӕндзай фарастӕм аз. Тынг хорз. Йе мдзӕвгӕтӕй исты зоныс? Исты ма мын дзы радзур. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг дӕхӕдӕг мын баз ныртӕккӕ ӕндисӕг ӕрхӕссынӕн ӕз. Фӕрсаг лӕг дыгурон йӕ хъӕстӕуӕй ма фӕцӕйтардта ивон ӕлдары хъӕумӕ. Машинӕ иронау куыд уый зоныс? Хӕдтулӕг. Тынг хорз, тынг хӕдтулӕг нӕ, хӕдтулгӕ. О, хӕдтулгӕ. Попугай та? Уый нӕ зонын. Кровать та? Вот. Вот нӕу. Бирӕ адӕм фӕрӕдийынц уыцы ныхасы. Вот у комнат. Зӕгъӕм, хуыссӕнуат, спальня, спальня, хӕрӕнуат, кухня, мӕ кровать та у сынтӕг, кӕнӕ хуыссӕн. Сынтӕг. Бахъуыды кӕндзыстут? Ой, кӕнӕ. Тынг хорз. Уӕдӕ мын дзӕбӕх ут. Бузныг уын. Иронау дзӕбӕх дзурыс? Бынтон хорз нӕ журын, фӕлӕ уӕччыгӕн куыддӕр мӕ бон у. Ой, цӕй дзӕбӕх. Эй, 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 кӕугӕ ма кӕн, ютуб. Аха. Ахӕм фарст мӕм ис. Ирон тырысайӕн йӕ хуызтӕ зоныс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Урс, сырх ӕмӕ бур. Сӕ нысаниуӕг та? Ну, намыс. Мон сар фарн. Да. Уӕд ма мын иу арфӕ ракӕн, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй ма фесӕфа ӕмӕ дарддӕр хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы аразын? Уый тыххӕй мӕнӕ мӕ къухы цы гыццыл лӕппу ис, уыдон сӕ хъуамӕ райдайӕм семӕ дзурын иронау, ӕмӕ цыдӕриддӕр исы ирондзинад, уыдон сын хъуамӕ амонӕм гыццылӕй. Гонгӕй Димитр! Димитр, Дмитрий хуыйны нӕ? Цай Димитр, нӕниз мӕ нӕ мастӕй, фӕцӕр 100 азы. Центӕстытӕй уыдон иудар схаста. Ирон фӕндыр ныхас дӕттӕм. Уый тынг хорз уыдзӕни. Бузныг дын, дзӕбӕх у. Дзӕбӕх ут. Инцало куыд уйзунес. Ylläppui boforstun skorogovurgota. Skorogovurga skottunes där fala skorogovurga där var det soft der duhu. Мал эрен куттун маз дар ростна зохтун. Тохцуринак тахойненц. Цай вае Филипп, мо хода ман кудамунам нахадаг дар офта хур. Нахадаг дар охур канам сема. Тинг роствуй дар. Кудафандом аз цамайзахой нхос рост дар ганани макам дар нхосл фауй маз срадио срадио мох кудзертом итум пейтай ганани мох дар срадио. Лауито хабер рост роста. Ма ма зардл отстак зунес церлавод. Ман оц баластам каске арлавдис ма зардл. Балосандом миавидак тазахай костуной. Атом бохусудзани. Ма взогандар яқутта гофтау. Кастар фалтарал кунавал зуруй. Бадн ламахладзани. Цаман. Цаман цама ца рух канзани. საირო სამოდალო взог ნოლ ზურზესტე მამანა კად ნრთაკ გარადიენს ითუნთა ცოვარდარ რბოისკენ ხასტა ფაზაღანს ვად დორტართო ძანი სოფთა ქუნა ხორქენუ სივზოგა დორტარო ძანი სოფთა მელ ნოლ ზურზესტე ფირუხცა ძანი სივზოგ ფასიბად ვორზენს მაზურენს ირონევზოგელ უფალა მამაგასკა მოხან ნაბუნუ ოფთა ბოქანან მანი უცე ყოტოკ ნუჯ ფახოზდარვა ვადა კად ოფთავად ოლბუნ ისენა ნოლავარ ეს როტუტ მომამ კომიროთა ცაივადა მოხ ოცამ მა ნაკოს ბოქანა ოცდასტამ ოლავართ ა ირუნდომღა ნიმა ირუნდომღა ვიმა ოლავართ ა სავამ დაუმა ვოდიმ ქოტამ კას ნამოდალუნ ზოგ ხურზუნ ცოდამ მა ნახადაგდა კაიზაღნე ხოზდარ კოგუ ფალასაიროგუიუ მა ორხოამ ნაკოდო ნივზოგ როდახდმა ო ადამანა ირან ქოსისემ ბოიდამ ნახადაგ ფინე ბოიდამ ტელევიზორმა ბოქასამ კამდარცე დარ ფარადიემ ბოიდამ ქანა კამდარცე დარ ყავს როს ქანან უითხეიდარ ფოიდო მან ბოქოსტამაძე ცედარ ფაიფტოი ცედარ როს ქუთტოი ოვადა იცდარ მოდან ზაღძნა ყუდაკანს ნოლავარდ ნაფიტ ზოგოლავარდ ცსვალათავედოდოდა ყუდოსაკანან დერინა გურათაკფინენ ბოიდონს ვადინენ დორდმა ხიტაკოდეკოსნა კაცოვზროიგორდმა კაცოვზომორ უდონ ვოითოღ ზაღენს მანალ და როხამ ხობორორ ცედიმა გურათე და მოგოზინა როხოსტან გუკონია როხოსტან ოი ე ოფტაროს გუკონია როხოსტან მა ლაპუთამა როცედესტე დმენისა ეზუედესტე ოფთა ფოროსტამ დასამ გოსკოტან როდესტე მა როცანს ტელეფონიმა ამ ცედართადა თეთმა სარაინა ბომბარსტუმა მა ოფთა კუსტოდომკა დროიგორიდი ოფთა ჯიხაიკასკა ბოზოტა დიორდიმა თენგახსეზგუნედი ზაღან ნა კასტარ ფალთარ ქაიკასეც მა ოხამ ცედართა ქაიზუნეც ვეი ოვადა თინ ხურზვადა ცუ ცაივად ოცამა და კუსდორტარ ბოქანა ოცდასტამ თოვადა.